Salamo iwa se fuluvalu, ia vi ia le atua e tangata umalava, o le salamo. Ia outou pepe se atu ia Yehova i le pese fou, awa o vavengana na faia, o lona au tau matau, o lona lava au pa ia, ua ia faia ai le olatanga. Ua whaailoa mai e Yehova o lana lava whaolatanga. Ua ia whaalia lana amio tonu i luma o nu ese. Na ia manatualo na alofa malona whaamaoni le ainga o Israelu. Ua iloa e tulu inga uma o le lalolangi le olatanga mai lo tanto watua. Ia alalanga ia Yehova le lalolangi uma. Ia leo tele lava. Ma ia alalanga fia, ma ia fai pesenga. Ia outou fai pesenga ia Yehova i le kitara. O le kitara ma le leo le pese. O pu ma le leo le sofao. Ia outou alalanga i luma o Yehova le tupu. Ia talili le sami ato ma mea ua tumuai. O le atu laulau atoa mai o nonofo ai. Ia pati lima vai tafe. Ia alalanga whaatasi ai maunga ma le fia. I luma o Yehova. Awa o lo o afio mai o ia e whaamasino le lalolangi. Nā te whaamasino le atu laulau ma le amio tonu. Atoa manuu i le tonu.